Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Hotá hoitó saiyum, añára Rohingya koum Arkanor hás bacinda hísabe, Arkanor tháiransa hísabe, yar baade añáráre Mogotte Borma faltu, Mog faltu Borma iíne añáráre jenosaid goijjé de hísabe, añára zon foti foti maa, boin, bái, bondú beggúnore fote fote kotol goijjé de hísabe, añára fura 80-90 lak Rohingya koumottú nizor gairot gorí, ze decor maze, zeto decor maze Rohingya nojuwan ókkol asó, Pakistan, Bangladesh, India, Saudi Arab, Malaysia, Indonesia, Thailand, zeto zagat, Canada, zeçé zeçé asó Rohingya koum nojuwan báiyaindóttu gairot goríyore, hámaka hámaka Arkan goliyore, ARSAr fúañti miliyore larái gorón sa. Yar baade kemor hotá hoiyum. Fura duniyar maze zeto Rohingya koum asó, Bangladecor kemot óite, ki moloi sáb, mastor sáb, háfez sáb, doromor asé de endilla murubbi báiyain, buijjó né? Ki lidar ho, anlidar ho, buijjó né? Beggúnottú nizor gairot goríyore añára koumore jenosaid goijjé de yiánor uore gairot gorí, añárar hók, añárar zobin, añárar rotton hári lobóle de yiánor uore gairot gorí, fura koumottú, mastor, daktor, injiniyar, moloi sáb, amir sáb, háfez sáb, lidar sáb óite beggún mili hoiya diyore de asé moka e maze Arkan goli beggúnottú de asé hátiyar dóri larái gorí nizor hókore hásil gorón sa. Sa no, hámaka yián gorón sa. Buijjó né báiyain? Añára zodi se yiánore endilla gorí, zodi se añára fura koume, mastor, daktor, moloi sáb, murubbi ókkol agottú zodi se hoiya diyore no lamile, juwan báiyainde rasta hoçé dekíbo? Tará rasta loóttar né? Rasta tuáñrattú dahái diya foribó, murubbi ókkolottu. Moloi sáb, amir sáb, háfez sáb, daktor sáb, ehón maze injiniyar sáb, tarfore de asé lidar sáb, tuáñrattú agottú lama foribó, nizor wotanolla, nizor zobinolla, nizore jenosaid goijjé de yiánor gairot goríyore, tuáñrattú agottú lamiyore de asé. Hé, juwan báiyaindóre, oinno amam báiyaindóre rasta dahái diya foribó, rasta dahái diya foribó. Hé, rasta batalai diya foribó. Buijjó né báiyain? Tuáñra zodi se agottú zappura zodi se Arkanor maze lamot óite gile, hé, amam zeto asé, juwan báiyain zeto asé, beggún tuáñrar fisale hoiya diyore zaibó. Dhaka udda no foribó. Tuáñra uda murubbi ókkol, sáhana gorí ókkol, somozdar ókkol, tuáñra uda hoi hoi goille, hoi hoi goille goribar ottó no ibá. Uda hoi hoi táile no óibo de no. Hoi hoi táile hono no óibo. Tuáñrattú agottú lama foribó, lami dahá foribó fura koumore. Háfez sáb, moloi sáb, daktor sáb, injiniyar sáb, hé, lidar sáb, beggúnottú agottú Arkan goliyore lami dahá foribó. Tóile koum zappurai lami zaiboi. Ó ma, añárar lidar ókkol lami fare, añárar ustad ókkol lami fare, añárar moloi sáb ókkol lami fare, añára kiyór ki manúic, añárattú lama foribó hámaka. En zodi sindilla gorí gairot gorí fura koum zodi lamot óite gile, tóile tuáñrar hók tuáñra hásil gorí faribá, tuáñrar zobin tuáñra hásil gorí faribá, tuáñrar hók tuáñra fai zaiba goi, tuáñrar de asé abadul abad de asé cánti, tuáñrar aibó de young generation ókkolor cánti kamiyabi Allah taala tuáñrare nosib formaibo. Ibá bor dhoóñr uggwá emtihan Rohingya koumor uore. Allaye de asé Kuranor maze hoódal dibálla, tuáñrar zobin, tuáñrar meçi, tuáñrar hók hári lobólla de ítaralloi jihad goró. Tuáñrar kotol am gorédde ítaralloi jihad goró. Tuáñrar hók, tuáñrar zobin hári lobólla de ítaralloi jihad goró. Tuáñra zodi saiyó, moloi alem ókkol, buzóiya ókkol, elómdar ókkol, tuáñra zodi íba hoó óile, tuáñra agottú lami no dahái zodi tuáñra hoó óile ham no óibo. Tuáñrattú agottú lami zaha foribó zaf furaiyóre. Buijjó né báiyain? Fura koumoré murubbi ókkol, mastor sáb, moulovi sáb, daktor sáb, injiniyar sáb, lidar sáb, beggúnoré hotán hoiyúm. Yián de asé buzíyeré amol goríyeré de ham ikká goríba bóli yián hoitó zaiyum báiyain. Somoddar ókkol, moulovi sáb, daktor sáb, moulovi sáb, injiniyar sáb, lidar sáb, onorá zodi se agottú hoiyá diyeré lamiyeré Arkanor mamala zodi se hól no goillé, difai gorí, larái gorí zodi nizor wotón nize, nize koume zodi se hásil no goillé, buijjó né? Tuáñrar de asé honikka, tuáñrar zobin tuáñrare loi dibo de héen nái. Buijjó né? Tuáñra abadul abad zeçé zaiba zo, gulamit tákiba, tuáñrar name de asé ekkora zobin ó kini no fariba bidecor mazé. Tuáñra de asé nitti de asé fottá de asé futbol boni tákiba. Tolla hoiyúm de, duniyair uzu acá no goijjó, duniyaye no goríbo tuáñrar bisar. Honókiye bisar gorí no dibo, nizor bisar nizottú goríbar ottó. Be duniyai sokkor soler de ibár mazé nizor bisar nize gorán bade ar honikka gorí doiya nái. Azi 8-9 bosór órai jenosaid ide elan goijjé de. Buijjó né báiyain? Aziya Rohingya koum engori duk fadde, engori fote mote mori zargói de. Hé? Kemor mazé engori zulum hadde. Hé? Rasta uore doriyar mazé engori zulum hái mori zargói de. India ede asé but bóri loi zai doriyar beman sagoror mazé gura gari masum bacca ókkole Rohingya koumore de asé furari felaman doriyar mazé loi zai felai dergói de. Duniyai sóge dekí baade udda Rohingya koumor bisar gán gorí der né? No dibo. Cinaiyó deker, Raciyó deker, Indiyayó deker, Bangladecó deker, hé? Pakistan, Amerikayó deker, fura powerful zeto dec asé beggúnó deker. Dekí baade yó bisar gorí no der kiyá? No dibo. Yalla musolman de. Jenosaid zeén goijjé, jenosaidor bodolar mazé musolman, oinno zodi se oinno kiristan wagaira óito bóli, itarare dec ete dine banai di felaito. Lekin musolman de, añára Rohingya koum musolman de, añára de asé duniyaiye jenosaidor bisaró gorí no dibo, añárar ekkán dec banai dibo, hoódde yiáno no dibo, añárar de asé abar cántir sáte zindigi goríbar endilla ekkán, hé, faisala yó gorí no dibo. Buijjó né báiyain? Etolla fura koume gairot gorí, nizor faisala nize loi, nizor otónore nize takot estemal gorí, hé, larái gorí, juddó gorí zodi loi faille, tóile de asé Alla kúci, Allar nobi kúci óibo, fura koum de asé duniyar uore de asé matá usul gorí soli faribá. Ehón mazé tuáñra de asé duniyai solor dibo, takotwar buli hoiyóre. Buijjó né? Zettór mazé endilla gorí hóra magi ahái, zettór namati tákiba, tuáñrar beggúne húribo, baade eçé ar honó ekkán de asé giya, tuáñra de asé izzot somman faiba de en nái. Buijjó né báiyain? Fura koume de asé, hé, ite uite basá no gorí, mastor daktor basá no gorí, am am de, giya, ehónor mazé, am am sáb, moulovi sáb, daktor sáb, inna de asé, inore basá no gorí, zon foti foti zettór mazé tuáñra Arkanor mazé larái gorí félai zodi lami zogói, tuáñrar hók tuáñrar de asé, Allah taala de asé tuáñrare dibo. Kiyólla Kuranot, hé? Allah gottú hoó diye tuáñrar kotol gorer, tuáñrar marer, tuáñrar zobin hári lor, tuáñrar gór bari hári lor, tuáñrar de asé, hé, don doulot hári loi felaile, koum ín loi de asé tuáñra difai goró, tuáñra de asé zuddó goró, larái goró, jihad goró. Endilla gorí hoó diye báiyain, tuáñra de asé Allar hukum mozin nobir torika mozin, tuáñrar hókolla, tuáñrar zobinolla, tuáñrar górbarilla, tuáñrar don doulotolla, tuáñrar kotol goijjé de yíanor bodolalla, ehón ar dinor mosóit modarasa cóhid goijjé de hínor bodolalla, fura koumor hók boni giyé goi, fura koumor dase foroze ain boni giyé goi, há? Basá sára dase moidanor mazé lami zon fura koumolla buli foroze ain óiye, báiyain, yían hoitó saiyum, onora buzí faijjó buli acá gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.